a cord a líman sa ó glór na mail agus in jobh a mi can sosa hógan don gomáin. So, sér a hagam díobh jobh ná cluichí buna hair cón nó man bhfuil cóna gcuibh sa bhile is féidir libh clocha áil las má timplantí iad a bhallú agus iad legamach an dala bhós fa gór amach. Tás nó bhfuil sin géadle sé sin síra san ír in na chón a mi can ri ó tús féinte a raigeí an deire tríd na chón fad agus lábh leige gachéannas na chón os ar gór amach. So tá cowrí castáú le an darna cluthe in jobh a tá bhar dis móirí sásta taachtamach agus na hifricaí léach amach nó drothar na drofúlagah DVín sa bhile aberlá taachtamach agus pí spríomhantas an ceann áirithe so legan amach ceir a chón timpeall learní gurcanó i garnóg seas míid féin sa lár tugann míid iver de gachéannas na chóna th timpeall learning agus nuair a glétar amach iver an chón sa chaitú rigadí an chón agus th neis sa lár. Party castáú an ceann áirithe sa rís a carde, so má tá drothar na trofúlagah aberló taachtamach agus spríomhantas an chlésá. So leagmid amach an méad is mó cón ó marcanna agus is féidirlinn ar an dala bhós ar gór amach, cos méid leadómh bonós ceann agus an job holiday a gomsa ná na cíine ha bonós ceann na casa sír I gceart a ríist agus an job holiday a bhíh mar fartaí ná a bhalartaí anamh leis na cón eile. So stop míid an cléthe tríis seasca second agus begus a gin céabhúd an cluthe nóir dhéanamid córa bhar na cón ag an deire.
Rás lábhachána dhéanamh in is a cháirde, leag mí amach an carnóg nó an corca le ceir a chó nó ceir a mar péad a haguin, agus raimí timpeall na carnóga ar fad i tosnú ón dús féinte agus sé an chéad in a thnáis go dtí an cé cón an buatóir. We can sosa hopen don Aclaíocht in is a cháirde agus pís alína dhéanamh las má. Níl a déanamh ach bhór neamcha litrú ar an dála bheith bant úsáid asna cóna haguin ó pe marchatá úsáid goibh chuna clí eile dhéanamh clocha nó péród. Nuair a háisih príomhna sin más féidir le pictúra lachada agus é chur seachún ar Facebook. Gníomhaíochtaí le rás a cháirde, so sús linn ar aon chus a bháin a mi chuna cóna le amach fé mar há déanta gomsa in san bhí seán. Nuair a bhaimí go dtí an taobh eile, is féidir le cosa a bhagtáil agus mac tír ar an gcos eile sé an céad in a thnáis go dtí an dús an buatóir. Sin bhfuil sin jobh a cháirde tá súla go gur bhaint tanmhas sin chum héananig súil leis na pictúirí tachtasteachún ar bhar neamhacha dar amach ar an dalamh i gcaitheanna seachtaine idir an Seisiún agus an cé ceann eile bíigh ag sprí, bíigh ag cleachta agus bíigh bansúlbas.